Mama Tati, santi bon! Alor, mo kapav ed ou fer manze zordi? Biensir, mo garson, ou bien zanti. Ki nou pou fer? Zordi, mo pou fer enn poule o le de koko. Ou kontan? Ah, mo ador sa, mama, paret bien nou fer enn ti manze sin e nou fer nou ti lexersis anmemtan. Biensir, nou fer nou enn ti lexersis. Ale, be nou koumanse toutswit. 5, 6, 7 et 8, allez! Tou dimoun an pozision kwison, tou dimoun an pozision kwison, tou dimoun an pozision kwi, kwi. E la, nou get enn kout bann ingredian ki nou pou servi. Ah. Ouais. Ale, nou'nn pare, ki nou bizin fer an premie? Nou bizin asezonn nou poule an premie. Ah, tchanbe la mem, avan ki nou koumans asezonnman, nou bizin fer enn ti warm-up, ki ou dir, korek, enn ti lesofman. Biensir, nou bizin fer enn ti warm-up. Ale, nou vinn drwat, nou met lame lao, apre nou met lame dan lerin. Manti, tchanbe. Ale, nou met lame lao, apre nou fer bann peti serk, ale, ti serk. Yes! Ou bizin res drwat. Ale, kontign fer bann ti serk. Touse, large, touse, large. Koumsa mem. Apre, ou kapav inverse. Korek? Santi ou so? Mo so. Ale, nou koumans asezone. Mama Tati fini asezone, fini tou, Speedy Gonzales. Me wi, mo garson, mo'nn fini asezonn mo poule, lay, disel, dipwav, avek lwil doliv. Aster mo revir li dan mo pwal. Ah, ok, be la nou'nn bliye fer enn ti lexersis la, Tati. Ki lexersis nou'nn bliye fer, mo garson? La, nou travay nou bann biceps, ok? Be pou sa, mo bizin enn pwalon. Ale, pwalon! Sa mem mo ti anvi fer. Done! Vwala! Nou ramenn ou lebra avek ou lekor e nou travay nou biceps, nou ramenn li ver le o, koumsa. Korek? Savedir nou fer enn, de, enn. E nou kontigne koumsa ziska 10 fwa a 15 fwa. Lerla ou sanze, ou fer lame gos. E la nou travay nou bann biceps. Ale, nou kontigne, nou nepli bizin pwalon aster la. Ale, pwalon, chek sa la. Laklas. Ale! Aster mo pou koup mo zonion, mo tomat avek mo pwaron. Non, Tati, pwavron sa, pwavron. Ayo, mo garson, mo pa tro tro kler. Pa grav, nou kapav fer enn ti lexersis anmemtan, ok? Nou pou travay nou bann mole. Apel sa calf raise, ok? Ah, ok. Nou monte, nou desann. Wi, monte, desann. La nou'nn bien travay nou bann mole, mo sir ou pe santi ou mole pe brile tousala, non, Tati? Me non, mo garson, mo santi mwa tre bien, mo fit mwa. Wi, dir tou dimoun ki ou pli fit ki mwa, se pa grav. Me normal. Ale, nou kontigne, ki nou fer aster la? Aster mo pran mo legim, mo garson. Wi. Mo met tou dan mo pwal, mo briye tou ansam. Ale, right. Avek mo le de koko ek mo lapoud kari. Ok. Mo les li mizote pandan 20 minit. 20 minit, Tati? Me wi. Ou kone kantite lexersis nou kapav fer dan 20 minit? Ah bon? Ou'nn pare la? Mwa, mo'nn pare depi lontan. Met spatula enn kote. Met lame lor rebor. Aster la nou fer bann squat, Tati. Korek? Squat. Nou desann, nou res tou drwa, ledo bizin res drwa. La, e nou releve. Ou'nn pare la, ou'nn gagn pozision la? Mo'nn gagn pozision la. Ale, nou desann, apre nou tini. Mo kone li fer pandan 20 minit, li pou kwi, me nou pa pou fer squat pandan 20 minit, sinon nou res anba mem. Ok, an atandan, nou releve, Tati, nou al fer enn ti dite. Biensir, nou chek manze la. Nou chek manze la taler. Ale. Tati, mo pe rod ou lot kote laba. Wi, pa fasil ar li sa, Speedy Gonzales. Wi, wi, enn sel kote. Eh, mo garson, depi lontan mo kari inn pare. 20 minit, se 20 minit. 20 minit inn pare la? Me wi. Me finn ariv ler pou nou fer nou prezantasion, ki ou dir, Tati? Biensir. Ale, nou ale. Ale. Tou dimoun an pozision kwison, tou dimoun an pozision kwison. Tati, paret extra bon. E mwa, pardon, mo goute enn ti kout. Non, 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 non. Pardon, Tati, enn ti kou, mo goute. Non, taler nou tou gout ansam. Non. Ale, ale, taler goute. Lavi sin, sa ki bon sa, bous to lekor. Enn lavi sin, sa ki bon sa. Bous to lekor. Enn lavi sin, sant kler sa. Fer enn spor.